Di tahun ajaran baru 2021-2022, sekolah tingkat PAUD, SD wan SMP mulai melaksanakan pembelajaran tatap muka di sekolah. Di SMP Negeri 2 Banjarmasin, dari 279 siswa baru, ternyata ada dua urang kada diperbolehkan mengikuti proses pembelajaran tatap muka dikarenakan tempat tinggalnya berada di wilayah berzona orange. Keduanya pun mengikuti pembelajaran dengan sistem daring. Di tahun ajaran baru 2021-2022, sekolah tingkat PAUD, SD wan SMP mulai melaksanakan pembelajaran tatap muka di sekolah baisukan Senin 12 Juli 2021. Di SMP Negeri 2 Banjarmasin, Jalan Batu Benawa, Banjarmasin Tengah, peserta didik baru mendapat pembelajaran dari guru wan pengenalan sekolah. Namun dari 279 siswa baru, ternyata ada dua urang nang kada diperbolehkan mengikuti proses pembelajaran tatap muka sehingga dibulikakan ke rumah dikarenakan tempat tinggalnya berada di wilayah berzona orange. Keduanya pun mengikuti proses pembelajaran dengan sistem daring. Kepala SMP Negeri 2 Banjarmasin Satoli wayah ditakuni Prima TV membenarkan bila kedua peserta didik baru nang rumahnya di kawasan Kelurahan Surgi Mufti wan Kelurahan Tanjung Pagar ini dibulikakan lantaran berada di kawasan zona orange. Langkah ini diambil karena sesuai dengan surat edaran dari Dinas Pendidikan Banjarmasin bahwa kada hanya kelurahan nang berzona orange atau habang nang kada diperbolehkan melaksanakan pembelajaran tatap muka, namun warga nang berada di kawasan tersebut jua kada diizinkan mengikuti pembelajaran tatap muka. Kedua siswa tersebut, ujar Satoli, akan mengikuti proses belajar dengan sistem daring nang pembelajarnya sama dengan siswa nang mengikuti pembelajaran tatap muka di sekolah. Hari ini untuk kelas 7, TM-nya hanya untuk pengenalan lingkungan, protokol kesehatan, materinya pada umumnya seperti itu. Dan 50 persen. 50 persen, Pak, ya? Ya. Sesuai dengan edaran, kelurahan yang oranye disuruh di rumah saja, tidak perlu ke sekolah. Nanti materi-materi yang untuk pengenalan lingkungan ini kami kirim kepada mereka supaya tahu sama ada materinya, materinya apa saja untuk pengenalan lingkungan ini. Ada berapa siswa, Pak, yang dipulangkan, Pak? Untuk hari ini dua siswa di Surgi Mufti, Kelurahan Surgi Mufti dengan Tanjung Pagar. Oh, Tanjung Pagar. Jadi ini selain melakukan PTM juga daring, Pak? Dilakukan juga, Pak? Dilakukan juga karena tidak semua orang tua yang tadinya bukan takut tapi masih ragu-ragu. Karena namanya ada berapa puluh anak, ya kan, apalagi seperti ini. Ini kan separuh 15, 16 sampai 18. Jadi mereka masih ada ragu-ragu, boleh di rumah dan sistem daring nantinya. Satoli pun merasa bersyukur lantaran antusias warga untuk menyekolahkan anaknya dengan pelaksanaan pembelajaran tatap muka sangat tinggi atau mencapai 90 persen.